Есхашеиԥш уахагьы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Амилаҭтә кәашарақәа амилаҭи атәылеи рвизиттә картоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Урҭ иаадырԥшуеит ажәлар ркультура, рҟазшьа, рхаҿра. Акәашарақәа, урҭ рмелодиақәа, акостиумқәа, нас ари зегьы аҭоурыхтә ҵакы амоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара излеилышәкааз ала, ҳара уаха ҳалацәажәоит ахореографиатә ҟазара, уаҟа ицәырҵуа азҵаарақәа, ҳазааҭгылоит амилаҭтә кәашарақәа иахьа ишыҟоу, анкьа ишыҟаз, ирыларгалаз аҿыцрақәа иахьынӡарыхәо, ма ирԥырхагоума. Ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҳәынҭқарра жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» анапхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Арвелод Ҭарба, жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рансамбль «Ерцахә» анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәуа, аҳәынҭқарратә ахореографиатә ансамбль «Абаза» анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Циала Ҷкадуаԥҳа, аетнолог Марина Барцыцԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Изеиԥшроузеи аԥсуа милаҭтә кәашарақәа, урҭ ҳмилаҭтә хаҿра иахьа иабанӡарныԥшуеи? Абри атема алацәажәара ҳалагаанӡа ҳахәаԥшып ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа абри ҳдырраҭара иазлырхиаз асиужет. Жәытәнатә аахыс ҳаԥсуа милаҭтә кәашарақәа ҳкультура аадырԥшуан, ҳдунеихәаԥшышьа, ҳхымҩаԥгашьа, ҳҵас, ҳқьабз, егьырҭ амилаҭқәа ҳазлареиԥшым ҳҟазшьақәа рныԥшуан. Акәашара иаҵазароуп ацәанырра, ахшыҩҵак, аԥшӡара. Уи инанагӡоит аинформациатә функциа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәытәтәи аԥсуа кәашарақәеи ҳазну аамҭазтәи акәашарақәа злеиԥшым рацәахо иалагеит. Аԥсуа кәашарақәа ирылагалоуп иҿыцу аелементқәа. Арԥыси аԥҳәызбеи рыкәашара акәзар, иаҳа аласра аҵоуп. Дара акәашаратә коллективқәа рыкәашаҩцәа ҳанрыцәцәажәоз, дасу иҟазшьа зеиԥшроу иаҿырԥшны ргәаанагарақәа еиԥшымхеит, иалагалоу елемент ҿыцқәа рганахьала. Диана Гәымԥҳа ҩышықәса ҵуеит ансамбль «Кавказ» далоуижьҭеи, цәаҩала дҭынчроуп. Ажәытәтәи аԥсуа кәашара иаҳа исзааигәоуп, лҳәоит. Исгәаԥхоит сара даара ҳаԥсуа кәашара, избан акәзар, уаҵәҟьа аӡӷабцәа асценаҿ инықәгыло рдвижениақәа иӷәӷәамзароуп, ԥшьаала иԥшӡаны икәашалароуп. Иҿыцу акәашараҿақәа рҿы ҳара ҳкәашоит аварцәа рыкәашара, аварцәа рыкәашара уаҵәҟьа аӡӷаб хәыҷык дласызароуп. Сара сзы иаҳа сазааигәоуп ажәытәтәи аԥсуа кәашара. Хәышықәса акәашара иалоу Даур Аршба иакәзар, иҿыцу акәашарақәа аинтерес изаҵоуп, игәаԥхоит, аха аԥсуа кәашара анагӡара иаҳа иуадаҩуп иҳәоит. Аиԥшымзаара ыҟоуп уажәы даараӡа, ахәыҷык ауадаҩрагьы аҵоуп иара акәашаразы, аха даарагьы аинтерес амоуп иара аҿыцқәа аналугало. Егьыс цқьаны ԥсыуала акәашара даара иуадаҩуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа зегьы рҽырыԥсахуеит, аҽаԥсахуеит амилаҭ дунеихәаԥшышьагьы. Акәашарақәагьы рҿыцлатәуп, уи аӡәгьы мап ацәикӡом, аха иалагалоу елементқәа ҳакәашарақәа дырбеиозароуп, иҳәоит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа. Акәашара ҿиозароуп. Аелемент ҿыц алеигалеит ҳәа ауаҩы лахь узиҭом. Аха уи иалеигало агьама аҵаҵаны, аԥсуа иҟазшьа аҵаҵаны иалеигалазар, уи аҿиара иаҩызоуп, иатәуп, ари знык ажәлар иаԥырҵеит, аха уаҳа ҿыцк ирҟалаӡом ҳәа аӡәы иҳәап, мап, ихадоу бжьнамхуазароуп. Акәашара шкәашароу инхароуп. Абаҩрҵәырахь имиасыроуп. Нури Кәарҷиа иазгәеиҭеит ажәытә арԥыси аԥҳәызбеи реицыкәашара ҟазшьа ҷыда шамаз. Аҭыԥҳа арԥыс иҵкыс дхысхысуа дыԥаӡомызт. Уи лжәҩахыр ҵысӡомызт. Лжәҩахыр анымҵыс, аамсҭашәара ацын. Лшьапқәа ус руан. Илкәашоз ацәанырра аҵан. Лхымҩаԥгашьала ианыԥшуан дзыцкәашо дшизыҟоу. Лнапқәа дырҩаха лҩыҵра уҵалырԥшӡомызт. Насгьы Анцәа илиҭаз аԥшӡарақәа рацәак иӡырлыргаӡомызт. Лнапы лаԥхьа абас иаԥыракны, лыкәашашьа абас ҟалҵон, абри машәыршәа ҟалҵаӡомызт. Арԥыс илаԥш дыҵамшәароуп акәашара дцанаҵы дзыцкәашо аҭыԥҳа. Жәлар рҟазара ацентр аиҳабы иара убас дазааҭгылеит ашәҵатәы. Урҭ рыԥшшәқәа ҭынчзароуп, еилаарцыруа иҟамзароуп. Ҳакәашарақәа иҳацәтәыму аҟазшьақәа аарымхозароуп. Абри хықәкыс иамоуп 21 шықәса рыҩныҵҟа Аҟәа имҩаԥысуа Аԥсны ахьыбҿар рыкәашаратә гәыԥқәа рреспубликатә конкурс «Аӡыхь». Уи сынтәа рҽаладырхәеит ҳреспублика аҟынтәи 30 гәыԥ инареиҳаны. Иара убас аӡбахә умҳәар залшом аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз ашоу-гәыԥқәа. Еиҳаракгьы урҭ аарыԥхьоит ҳчарақәа рахь. Изуазҭгьы ачара, дара аҷкәынцәа ссирқәоуп, ибзиақәоуп, ихазынақәоуп, сара издыруа рацәоуп, аха иаасыԥхьаӡоуп. Избан акәзар, ари филармониаӡам ачара. Ачараҿы инаганы ауасцәақәа рхарԥаны, акәахьчақәа рхарԥаны, абарҭ аныкәашалак ашьҭахь егьырҭ ԥхашьаны рҽааныркылоит ауаа. Ҳашәагьы еиқәзырхаз, ҳакәашарақәа еиқәзырхаз, ҳбызшәагьы еиқәзырхаз, уброуп аԥсшәа ахьуаҳауаз, аныҳәа аҿаркуама, аҽакы рҳәома, икәашома. Ажәакала, ҳакәашарақәа еснагь гәахәа дула ирыдыркылон аҳәаанырцәтәи асценақәа рҿы. Ус иҟоуп иахьагьы. Ҳҵаси ҳқьабзи, ҳаламыси ҳапатуи рныԥшуа, еиқәырханы ахәаԥшҩы изнагара ҵа дуны дарбанзаалак азыҟаҵаҩ иҿаԥхьа иқәгылоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Асиужет ҳахәаԥшит, ажәытәӡа аахыс еиуеиԥшым ажәларқәа акульттә, аџьатә қьабзқәа анымҩаԥыргоз, иара убас адинхаҵаратә церемониақәа роума, ашәарыцаратә қьабзқәа роума, акәашарақәа рыцын. Нас Бырзентәылоума, Рим, Египет, еиуеиԥшым ажәларқәа, еиуеиԥшым жәытәӡатәи ацивилизациақәа, иара ус еиԥш иҟан аԥсуаа ҳҟынгьы. Иахьа, нас, ара ишаҳҳәаз еиԥш, абри амилаҭтә кәашарақәа амилаҭ ахаҿра, аҟазшьа аадырԥшуеит ҳәа ԥхьаӡоуп. Иахьа маҷк амилаҭтә кәашарақәа ахьыԥсаххогьы ыҟоуп. Иаԥырхагахама, ма иахәама, иахәазар иабанӡахәеи, ирҭахума акәашарақәа амодернизациа? Убри атәы ҳалацәажәап, ҳаиҿцәажәара хацыркуа. Ари ажәытә ишыкәашоз еиԥш, иахьа уажәраанӡа маҷк, нас, ишьҭухлароуп, иазурҳалароуп, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ишцо еиԥш, ҳаԥсуа кәашарақәагьы еиҵыҵуазароуп, иазҳауазароуп, аха уи иаанагом ахаҿра ҽаԥсахроуп, аԥсуара ацәыӡроуп ҳәа. Иҿыцу акы алоугалозаргьы, убра, убри аԥсуара иатәу ианаалозароуп. Иара ишанаало, убыс еиԥшала иалоугалароуп. Иушәароуп, иузароуп, уахәаԥшыроуп. Иара ишахәҭоу иҩаганы имырӡкәа. Иара аԥсуара ахаҿсахьа мырӡкәа. Сара, например, сгәы иаанагоит, афольклор ишфольклор иааныжьтәуп. Иҳамазароуп иара ҿыц ишиз еиԥш, аха убраагьы елементқәа иаҳаӡбо, иалаҳҵо елементқәа, нас, ацивилизациа ҟалацыԥхьаӡа иаҳа аинтерес зҵо, ишԥасҳәари, иҟаларц азыҳәан, убри иара ҳаԥсуа елементқәа иаҳа, ишԥасҳәари, ирыӷәӷәаны, иаҳа, ишԥасҳәари, ицәны, иҟәны иҟаҵаны, убас иаҳа иҟаҵатәуп, атәым елементқәа, атәым жәлар релементқәа аламҵаӡакәа. Уажәтәи ҳҿар иаҳараӡак атәым елементқәагьы зегьы еилаҵаны, абри, ишԥасҳәари, изтәу узымдыруа, убас иҟарҵо иалагеит, убри даара сгәы иалоуп, сгәаанагарала афольклор шфольклор иаанхароуп, амала, нас, асцена ианықәуҵо, уи хәыҷык ирԥшӡаны, иара ацәа ацәымӡо ус иҟазароуп. Абра ииашаны иазгәашәҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, изтәу узымдыруа, еилаӡҩахазар ҟалап. Вианор, шәара шәгәаанагара? Уажәы ҳахәаԥшуан етнографиатә ансамбль абыргцәа рыкәашара. Убраҟа ауп афольклор иахьеиқәыхо, ицқьоу афольклор. Насгьы урҭ рҟынгьы иҟаӡам уи аҟара ицқьоу, ажәытә Нарҭаа рҟны ишыҟаз еиԥш, иаҳҳәап, ҵарада, дара аԥсуаа рхы шԥашьҭрыхи, аҿиара шԥацеи. Уажә ҳара Зегь афольклор бзиа иаҳбоит, уи ада ԥсыхәа ааӡам. Ҳара аколлективқәа иҳамоу Аԥсны зегь фольклортә коллективқәоуп. Уи уцәа-мацәа аԥсуа маҭәа ушәҵаны асцена ахь уцәырҵыр, егь фольклоруп, аха уи ишрыдугало еиԥш, ажәлар уаԥсуара, иаҳҳәап, уажә елементқәа ицәырҵыз, амодақәа, иаҳҳәап, астилизациа, уигьы уахәаԥшроуп, азнеишьа ҟауҵароуп, уи азнеишьа аформаны узымԥшаауа уарԥхашьо. Нас уажәы иааҭырҟьаны абри ҳара ҳшыҟоу шәымбо, иаҳӡо рацәоуп, иаҳзымҳәо рацәоуп, иаартны ҳзеицәажәаӡом аҟынтәи. Ну, ахореограф иоуҳәалароуп, жәаҳәарада, афестивальқәа еиҿыркаауеит, ахәыҷқәа ассирқәа ҳамоуп, аталант змоу ахәыҷ бзиаӡақәа ҳамоуп. Уажәы абжьы ицоз ҩымш-хымш раԥхьа сахәаԥшуан. Ижәбеит, аха шаҟа еиуеиԥшымыз ахәыҷқәа. Уа аԥсуа кәашарақәа араион цыԥхьаӡа икәашон, уа ахореографцәа зегьы рхаҿра унарбо. Иҟоуп ахореографцәа ушьҭа, маҷк шьҭа рхы иахәаԥшроуп, ушьҭа дисхамышҭыр. Убри атемала Расул ажәа дуӡӡақәа иҳәахьеит, аха ҳара ҳгәаҟынӡа инеиуа изыҟамлеит. Аха убригьы ухы уахәаԥшроуп, ухы уацәажәалароуп. Зны сҽаныскылара акәзар ҟалап, имцозар ауеит. Ауаҩы зегьы еиқәшәаӡам, багажла ианынҵәогьы ыҟоуп, уагь уҽаанукылароуп. Иҳаҵагылоугь дзеиԥшроу гәоуҭароуп, уи дааӡатәхеит, дызлауааӡои, ҳара ҳхаҭақәа агхақәа ҟаҳҵозар? Абри ҳазлацәажәо атемала Марина ибҩыз быстатиак аҟны иазгәабҭеит, абри апроблема ҳара акультураҭҵааҩцәеи аетнологцәеигьы, нас, ҳапроблемоуп ҳәагьы азгәабҭеит, нас, ҳазҵаароуп ҳәа, ҳаргьы ҳахәаԥшыроуп, нас, ҳазааҭгылароуп иҵегь ҳәа. Нас, уи хымԥада акәашара, ахореографиа аҟны мацара акәӡам ари азҵаара, ажәытәреи аҿатәреи рҽахьеимардо, ҳаамҭазтәи иҟоу аҷыда ҟазшьақәа, ацәаҩа ҟазшьақәа ҳара ҳаамҭа иашьашәало иҳаԥыжәара анырго, нас уи еиуеиԥшым аусхкқәа рҿын ицәырҵуеит ари азҵаара. Иаша амилаҭ ркультура рҭоурых аҟынтә иаауеит, ргеографиа аҟынтә иаауеит, рыԥсабара ирхыргахьоу. Ара ишышәҳәаз еиԥш, уажәы аԥсуа 15-тәи шәышықәсазы даҽакала икәашарагьы хәыҷык ҽакала иҟан, уимоу иҟан аамҭа зынӡа кәымжәык аба инаршәырымҵуаз, Нарҭаа репос уажәы кәымжәык аба ишәҵын дҭыхын дыжәбар, ҳара сҳәоит астудентцәа, ус акәзар иҭызхыз иашамкәа иҭихит. Нарҭаа рхаан уи заацәа маҭәа ыҟаӡамызт. Изхысҳәаауа, аамҭа аҽаԥсахоит, амилаҭ акультурагьы аҽаԥсахоит. Аха акызаҵәык абра иацсҵар исҭахыз, сара уажәы наԥшҩык иаҳасабалоуп, культуролог иаҳасабалоуп, шәара ус ак шәасҳәоит ҳәа акәӡам, аха азҵаара сҭир сҭахуп, иҳамоума ҳара иетнографиатәу ансамбль? Ажәлар рыкәашара ҳамҳәеи, традициатәу народные традиционные танцы. Иқәлаз зегьы фольклоруп шәҳәеит. Аха иҟамлои, ҳара ҳхьаатәоуп исҳәо уажәы, ҳара иаҳҭахыз, ҳара уажәы иаҳҭахын, иаҳҳәап, аҵарауаа ҳганахь, акультурологцәа, етнологцәа ҳганахьала иҳамазар ансамбльк аутентичный, абри ԥсуа кәашароуп, ихынӡа уажәытә елементқәа ианамух, абри кәашарак, ҩ-кәашарак ишыҟаз, консервативно ишыҟаз иааныжьны. Еиқәзырхо. Абри хотя бы шәышықәса, еиқәзырхо. Абри акәашара шәышықәса ахаҵоит, иҳамԥсахӡеит, ишыҟаз иҟоуп ҳәа ҳҳәаратәы, етнографиатә уажәы, издыруеит, ҭыԥҳацәа аҵара ҵаны иааит, абра Гәдоуҭа ахьышьҭра ҳәа иаҿуп. Абри етнографиатә ансамбль насгьы избзиаз, убыс аамҭа ҟалеит, 30-тәи ашықәс инаркны абарҭ ансамбльқәа ԥырҵуа иалагеит, усуми, аҳәынҭқарратә ахорқәа ҟарҵеит, асценахь ицеит зегьы. Абри ҳкультура, ҳакәашара ашәаҳәара зегьы асценахь ицеит. Ара макьана аҭаҳмадацәа кәашоит ажәлар рҟынтә, аха ушьҭа ажәлар зегьы асценаҟынтә шәара ахореографцәа иаҳшәырҵаз ауп, усуми, шәара идшәырҵаз ауп иркәашо, анцәа иџьшьоуп. Убригьы 80-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭ ахдырра анаҳаракха, убысҟан ажәлар зегьы акәашарагьы иалагеит, аҿар зегьы акәашашьа рдыруан. Уи ганкахьала, аха ажәлар рҟны ушьҭа имаҷхеит, иҟаӡам абри ажәлар ркәашара. Абынтәи аетнографиатә ансамбль зыбзиаз, убри аныҳәа аныҟоугьы ажәлар ирылагылар ҟало. Амни апрофессионал асцена иқәу, уи асценеи азали абрак ҟалоит ҳәа дук рыбжьоуп, анеира рцәыцәгьоуп ажәлар рышҟа. Ажәлари убри еидкылатәуп. Убри Марина илҳәаз аумаҵ анакуеит, ҳара Инури абра дцәажәон, Еремеи-иԥа Кәарҷиа, убри деиҳабуп, убри арҿиаратә, жәлар рарҿиаратә центр. Убри сара сгәаанагара иасҳәеит. Ерцахә ансамбль аниоу абыргцәа бзиақәа. Нас Гәдоуҭа ансамбль ириҵоуп егьи. Уажәшьҭа ҳара Нарҭаа шҳамаз еиԥш, иаҳзаҟамҵозар ҟалап, шьҭа ицәгьоуп уи аха дара иҟоу еиқәханы иҟоу, мызкы ахь знык Аҟәа еибарбалазар, дара убырҭ идырҿио рацәахон, зегь акоуп, даргьы еибанарбон, иҵегь уаҟа ицәырҵқәаз рацәахон. Ну, убысшәак еиҿкааны, Уамакгьы шанакгьы иаҭаху ҳәа егьыҟаӡам, раагара ргарада. Егьыс ҭаацәала ушьҭа ажәытә ишыҟаз еиԥш, ҳа ҳазхаанқәагьы ами, ҭаацәацыԥхьаӡа ашәа аҳәара, аинструментқәа ацҵаны иҟарҵақәоз уҩыза шанақәа шьҭа иаҳԥылаӡом. Абри акзаҵәык инханы иҟоу, убри еизганы, дара-дара еибарбаны аус рыдулазар, иурҿиаша рацәоуп уи агәараҭа. Аха избан абри Нарҭаа рансамбль еиԥш, нас, изаҳзыҟамҵо? Убри атәы шәҳәар. Абри нас ҳазлацәажәо уажәы. Ажәытә сара исгәалашәоит, схәыҷны, нас, раԥхьа ансамбль аҿы санааиз, абри ақыҭақәа рахь ицон аиҳабацәа, ачара ахьыруа, акомпаниақәа ахьыҟоу, ашәа ахьырҳәо, иахьыкәашо, абарҭ ҭырҵаарц, абарҭ рыԥшаарц. Иахьа ақыҭақәа рҿы ачара зураны иҟоу, ақалақь аҿы иааны ачарақәа руеит. Дкәашар иҭахызар, ма уаҳзыкәаша ҳәа аниарҳәалак, дҩагылан, знык даақәлан дкәашон. Знык ада дықәлаӡомызт. Иахьа иузықәгаӡом. Насгьы излакәашо закә иаҳәо, амузыка арбану? Изтәыда? Аԥсуаа ртәума, ӡӷабгьы ҷкәынгьы. Уара аӡӷаб анкьа ианлыцкәашоз, абра Нури Еремеевич иҳәон, аӡӷаб улакҭа, ахаҵа илакҭа дҭамԥшуазароуп. Аӡӷаб абрахь игәышԥада лыла аартны абас дызцыкәашо диҿамԥшуазароуп. Аԥсуа ҭыԥҳа. Иашоуп, уи аӡӷаб, уи афольклор аганахьалагьы аӡӷаб лхала дықәлаӡомызт, убригьы илыдгылаз ажәлар, иара данықәлак, аҷкәын далихыргьы иаразнак дықәлаӡомызт, бықәла ҳәа аӡӷабцәа ма аҳәса лнапы дыркны мчыла дықәырҵозшәа ҟарҵон, уи ҳаҭырын, избанзар дықәԥала. Убригьы сабду иҳәон, исгәалашәон, џьара ҳаннеилак, знык, ҩынтә рыда уаҳа бықәымлан, ҳаҭыр ақәлаӡом, иҳәон. Уажәы акәашара иалгаанӡа, рызхара иацыкәашаанӡа иабжьаԥалан. Абжьаԥалара. Асҭанда, ԥшьышықәса рышьҭахь ааԥхьара ҳаман Чечня, Махмуд Есимбаев ииубилеи мҩаԥыргон. Актәи аҭыԥгьы аанкылан ҳааит убрантә. Убра афаражәра, нас, аиԥылара аконцерт аамышьҭахь афаражәра ҟарҵон. Абра дара рансамбльгьы иааины иаақәло икәашо, аҷкәын абра Бжәциала ишылҳәаз еиԥш, днеины аԥҳәызба даахырхәан, даарганы, дааицкәашоит, амни икәашаны рыкәашара иалгаанӡа душьыр даҽаӡә дықәлаӡом. Диҿаԥалан аҵәара акәашаха урҭаӡом, укәашар уҭахызаргьы удыркәашаӡом. Насгьы ҳаҷкәынцәа аӡӷаб ишлыцкәашо шьоукы-шьоукы аӡӷаб дныжьны данааԥслак дықәлан дцоит. Уи даара, ишԥасҳәар, ҳаҭырқәҵараӡам. Днаскьагатәыми аӡӷаб лҭыԥ аҟны. Сызшәазҵаарц ишәҭахыз шәара аҭак шәҳәеит. Нас уи ачарақәа рҟны ишыкәашо егьиуа, нас ашәҵатәы анаҩс ҳазааҭгылоит, аха абри анаҳҳәа, Марина, бара бгәаанагара, нас иахьатәи ҳакәашарақәа, ҳмилаҭтә кәашарақәа, маҷк зҽызыԥсахыз, ҳаԥсуаа рҟазшьа иабанӡақәшәо? Ари апроблема ахореографцәа ма акәашара апроблема мацара акәӡам, иахьа ҳкультура зегьы апроблема, ҳажәлар апроблема иҳамоуп. Абиԥарақәа ркультура аимадара, абра Вианор зыӡбахә уҳәаз, аимадара хабалагьы ҳцәыӡны иҟоуп. Ҳҭоурых бзианы иаҳдыруама? Иҳаздырӡом, иахьа арҵага шәҟәы уажәыгьы иаҳзеиҿымкааит. Ҳкультура ибзианы иаҳдыруама? Абри ишәҳәаз, абри мчыла дықәланы деимаркуа аҷкәын, деимаркуа аӡӷаб, аиҳабы дшыкәашо, аиҳабы аԥхьаӡа днықәлеит, акәашаха ирҭаӡом, егьырҭ ааны зегь. Уи ҟалеижьҭеигьы ԥыҭк мҵои? Ԥыҭк ҵоит ари атенденциақәа цоижьҭеи. Абра проблемас иҳамоу абиԥарақәа реимадароуп апроблема. Нас ҳазхәыцып, акәашарала иҳамҳәеи визитная карточка. Ҳара адунеиаҿ ҳазлардыруа шәара иқәшәыргыло, шәара шәнеима атәым ҳәынҭқарра, Чечня шәцама, аԥсуаа анырҳәалак, абри шәара иқәшәыргылаз, шәара шәтәы изхәаԥшызоуп. Ус акәзар, аԥсуаа ҳтәы аԥсуарас уа иҟои? Аԥсуаа шьаҭас иамаз аиҳабы пату иқәҵара, аҭыԥҳа, ари аибашьратә культуроуп, хаҵаратә культуроуп, аҭыԥҳа дышьҭыхны, ухы дықәыргыланы ишышәҳәаз еиԥш, абри еимаӷра налкьысыр ҟалаӡомызт, уи лаҳаҭыр баны, лхымҩаԥгашьа, ихы аҳаҭыр ақәҵашьа, ахаҵара, ачҳара, ҳаҭыр ақәҵара, аханшьалара, дызцыкәашоз ишьҭыхра, абри иҳамаз акультура, иҳамақәаз зегьы, ҳаԥсҭазаараҿы иаҳцәыӡқәоз зегьы, абри аԥсҭазаараҿы иҳагу зегьы асценахь ицоит. Убри азыҳәан иахьа абра санааиуаз, схырхәоит шәҿаԥхьа, шәџьабаа, абарҭ, шәџьабаа убасҟак ирацәоуп, избанзар, амни амҩаду аҿы аԥсуа ҵас зхы зымшьо, иаҳҳәап, абри ҳара Сажәа роухеит, аха абри 80-тәи ашықәс инаркны абахҭатә культура хәыҷык имодахеит ҳа ҳҿы. Абри иҳәҭҟәыҟәланы итәаны, рнацәкьарақәа рыбӷақәа ырхәны, бара, атрадициа бааԥсқәа ҳам, абанс иҟоу зыбӷа ырхәаны амҩаду иантәалоу дааган асценаҿы хаҵаҵас ихы шьҭыхны, ихҳаҭыр ақәиҵо, абас иҟаҵара, уи цәгьаӡоуп. Убра шәара иахьа агәра згоит, есышықәса аџьабаа иаҳа ишыжәбо убри амшала. Ани даԥсуа жәтәроуп. Даԥсуа жәтәроуп. Ҳара убас ҳҭахуп, ҳара аԥсуара кажьны ҳаԥсуамкәа, аха шәара шәаԥсуазар ҳҭахуп асцена. Шәара ҳшәыхәаԥшлар ҳҭахуп. Агәаанагара ыҟоуп абри ҿыц иалагало аелементқәа Кавказ жәлар рыкәашарақәа рҟынтәи ҳәа. Усоума? Убырҭ мацароума, ма Қарҭтәи ашколагьы анырра амоу ҟанаҵоит ҳәа? Ишԥасҳәари, милаҭ еилаԥса иааган иахьаҳҵо, уи стилизованный ҳәа иҟоу акәашарақәа рҿы, уигьы аҭыԥ амоуп уажәтәи ҳкультураҿы. Уигьы ыҟазароуп, аха уи сара сшашьҭоу мышктәи акультуроуп. Иахьа иаҳҳәаз ашәа ҩажәак рыла еиқәшәо, уигьы иаанхаӡом. Ауаа ирбеит, иргәаԥхеит, иргәаԥхеит, ицеит. Стилизованный ҳәа иҟоугьы убысоуп акәашаша, уи фольклорҵас, уи игәаҿы иаангылан иаанхаӡом, ус шоуҵас ицо. Уигьы аҭахуп, избанзар апрограммақәа рҿы ажәлар анааиуа ирҭахуп иаҳа атемп зҵоу, иаҳа, ишԥасҳәари, аспорт иалахәу атрюкқәа ҟаҵо иҟақәагьы ирҭахуп, изыҳәан стилизованный акәашарақәагьы аҭахуп, аха уи иаанагаӡом афольклор иаԥырҵны ицоит ҳәа. Уаагьы стилизованныйгьы афольклоргьы уигьы агәылоуп уаҟа, иагәылагылоуп агәҭа. Аха уажәы ҳазлацәажәо афольклор ацқьа азыҳәан, абраҟа Марина ишылҳәаз еиԥш, абри абыргцәа нас уажәы изыҟами ҳҳәоит, изыҟам убриоуп, иҟаз ԥсит, уантә усҟан афольклор ишьҭаҳхыз, абра иҟаз Едуард Бебиа иоума, егьиума, ишьҭырхыз афольклор алоуп ҳаргьы аҿарацәа, иҵаҩцәа излаҟаҳҵо, Вианор иоума, егьиума, Бебиа ҳирбаз алоуп ҳаргьы ҳшааиуа. Бебиа сара, Едуард Вахаидович ирацәаны аԥсуа кәашарақәа алеигалеит ҳфольклор. Астилизациа ҟаиҵама, егьаҟаиҵама, аха ицалароуп, ицалароуп, аха убригьы даналагоз аԥхьаӡа зегьы ирзеилкааӡомызт, избанзар ҳара иҳамоуп афольклор ансамбль, етнографиатә иҳамаз ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль ҳәа иҳамоу, ҳәынҭқарратә ансамбль. Сгәы иаанагоит, убраҟа нас иҟаз аԥсуа шәақәа сара санхәыҷыз, Гәымба ихорааит ҳәа ҳаҩны ҳанцоз, убысҟантәи ашәақәа афольклор иаҿымҭӡакәан, убраҟа иаанхароуп убри ҳфольклор. Убри унарбароуп, убри етнограф ишыҟоу, ишиашоу ицалароуп убра афольклор ҳәа сгәы иаанагоит. Ус акәымкәа, нас акәашаратә ансамбльқәа, Шьараҭыноума, Кавказоума, егьырҭ ансамбльқәа роума, рызегьы уажәы, нас, рыхьӡқәа ҳәынҭқарра ҳәа ахьӡ змоу ыҟоуп, измам ыҟоуп, аха урҭ акы еицәаны, акы еиҵаны иҟаӡам, рызегьы еиҟараны илеиуеит. Очамчыраа роума, Гәдоуҭаа роума, аколлективқәа роума. Аха убри иҳамоу, нас, жәлар рыкәашарақәа анаҳҳәа, ажәлар рыкәашара шԥаҟоу? Уи зегьы еиԥшны икәашалааит ҳәа акәӡам ишыҟоу. Дасу сара убри есымша исҳәоит, нас, акәашара ҳбырҵар ауеи, анацәа ианааилак, ҳаргьы ачараҿ ҳкәашар, иагәара, зегьы ижәдыруеит акәашашьа, амузыка блымҳа иаҳауазар, бгәы ишаанаго, бцәа ишаныруа бкәаша, уи иаҳагьы аинтерес зҵоу акоуп. Сара уажәы, ишԥасҳәари, изгәарԥханы исзымдыруа даныкәаша, сара сахәаԥшыр сҭахуп, издыруа даныкәашо иаҵкыс. Избанзар, уаҟа аелементқәа иаҳа угәы иахәоит, иаҳагьы афантазиа иазҳауеит. Арӡынба дшыкәашоз, зегьы иргәаԥханы иахәаԥшуан. Ааи, избанзар, гәыкала дкәашон, игәы иаҭахны дкәашон. Ажәытә аԥсуа кәашарагьы еиԥшын, иахьагьы убаӡом. Ауаҩы игәы, нас, даԥсыуами, убриоуп иаанаго. Ҳаԥсуа ҳшьа иалоу, амни амузыка анҳаҳалак, ҳара иҳнарҟаҵоит, ҳара ҳтәы. Атәым итәы акәымкәа, ҳара ҳтәы. Ани ус акәымкәа, сыргәаԥхандаз ҳәа аныҟалак, уи атәым милаҭтәгьы алаҳҵоит. Уажәы имодахеит ачеченцәа ртәгьы зегьы еилаҵаны. Аӡӷабцәа еиҳараӡак абри аҷкәын елементқәа аҟаҵара бзиа зрыбо сыздырам. Аӡӷаб лҽеиҵыхны, абас, ишԥасҳәари? Иабанӡа иашоу убри? Иашаӡам. Шәазнеит исҳәарц исҭахыз. Абри ачечен кәашара, ачеченцәа рыкәашароума, аҳәса аныкәашо, ишыкәашо, убри? Дара ачеченкацәа, дара ус икәашаӡом. Урҭ абас, ишԥасҳәари, абҟа еиԥш рҽааиҵыхны, имҵысӡакәа, абри ҳара иабантәи иааҳгеи? Ахаҵа кәашароуп иҟалҵо. Абри, ишԥасҳәари, аӷәы иқәымкьысӡакәа икәашозшәа. Сара нас иҵегь Бебиа инаҳирҵоз убысҟан нас амилаҭқәа ирацәаны иҳамҵоз ақырҭуа кәашарақәагьы абри Қырҭтәыла ҳәа иҟаз. Убри нас абри шьапы шьҭышьны иҟаҳҵои, ҳаԥсуарагьы ҳамоуп, нас скользящий ҳәа азаҳҳәоит. Уигьы умҵысӡакәа, убӷа мырҵысӡакәа убыс укәашозар акәын, ас унапы мҵысыр акәын, укалҭ мҵысыр акәын. Абри ҳаныкәашоз, нас, сара Шьараҭынаҿ саныкәашоз, ҳанцалак агастроль, аӡӷабцәа ианааилак акулисахь, ҳшьапҳаҩбгақәа рҩаханы иааиуан, ароликқәа шәрықәгылаз џьаҳшьон рҳәон. Избанзар, ҳамҵысӡакәан, ҳҵысыргьы иуӡомызт, Едуард Вахаидович, изхысҳәааз, уажәтәи, аиеи. Ари иахьӡузеи, уажәтәи аӡӷабцәа, амни аҷкәын кәашара ахьарҵо, иаҳа иԥшӡаны рхы ддырбозшәа ргәы изаанаго сзеилкааӡом. Аха иддырҵоит, иҟоуп ахатәы школқәа иахьыддырҵо, ҳәсеи хацәеи, ҷкәыни ӡӷаби еиуеиԥшым, еиԥшу акәашашьақәа ддырҵоит, иара убри ачеченцәа рыкәашарагьы атәы ҳҳәозар. Иаҳҳәозар усоуп, аха ари анацәагьы, нас уажәы еиуеиԥшым анацәагьы ааиуеит. Ҳара абни ҳҭахын, абни ҷкәынла дкәашар ҳҭахын ҳәа иааины адҵа урҭоит. Уи рзеилкааӡом дара. Аха уажәы, ишԥасҳәари, ҳчарақәа рҿоума, уи ахәыҷқәа хәыҷқәоуп нас. Урҭ еиҳа ринтерес иҟоукырц азыҳәан еиуеиԥшым елементқәа руҭоит, егьи руҭоит ргәы нукыларц азыҳәан. Аха ачарақәа роума, егьырҭ анықәа роума, уажәы шәахәаԥшуазар, ажәытәан ишыкәашози, уажәтәи ишыкәашо аҿар узеиԥшааӡом. Техникала еиҳазар ҟало уажәы икәашо аҿар. Аха гәыла, ԥшрала, ус иааигәаны ианҭырхлак, абас, ишԥасҳәари, акамерала аӡӷаб лҿы акгьы аҳәаӡом. Ма абри лгәамԥхаӡакәа дшыкәашо абас унарбоит. Акьыскьа акәым, кыр ҵуеит, шьҭа сахәаԥшуан, исҳәаӡом иарбан коллектив, ҳколлектив дукоуп, аиубилеи рыман. Аԥхьаҵәҟьа стәан. Аӡәи-аӡәи ас аҵаны илыргоит, ианбанҵәо ҳәа. Лхы-лҿсахьа анубалоит, ианбанҵәо аконцерт. Нас уи дара рҟазароуп, рҟазара хьысҳауп ус анакәха. Ҟазара хьысҳауп, ҟазара хьысҳауп, уи иашоуп. Аха убригьы иаҭахуп абалетмеистер абри атехникадагьы артистизмгьы аус адулартәуп. Уи ахәыҷқәа рҿгьы ҳаҿуп, уи иалҵуам уажәы, сара ишԥасҳәари, адиван иқәтәоу ахәыҷқәа ҳәа срышьҭоуп, аха даара ҳгәы иалоуп. Аӡӷаб анкьа даныкәашоз, сара исгәалашәоит, аҵәца лхы иқәыргыланы, аҩы ҭҭәаны ачараҿы. Убри аҷкәын дицкәашон, дкәашаны даалгаанӡа лхы иқәгылаз аҵәца лнапы иқәыргылан, аҷкәын илҭон ижәуан, икамҭәаӡакәа. Уажәы ҳахыс-хысуа ҳкәашоит, насгьы абри ачаракәашара ҳәа ахьӡ змоу свадебный ҳәа иҳамоу. Нас уи Очамчыраа рыкәашашьа даҽакоуп, Гәдоуҭаа рыкәашашьа даҽакоуп. Очамчыра убри ахәыҷык данхыс-хыслак, ус ҳәан Гәдоуҭа рыкәашашьа рымоуп ҳәа. Аха уигь фольклоруп. Аха убригьы Бебиа ҳара ианаҳирҵоз, ҳабӷа ҵысыр ҟалаӡомызт, ҳамхыс-хысӡакәан ҳкәашон. Уажәы иҟалаӡом ус. Абра акырынтә Едуард Бебиа дышәгәалашәоит. Иара хырхарҭас иҳамоу убри еилкаатәуп. Ҳа ҳхаҭа иаҳзымдыруазар, иаҳа иԥшӡоу. Сара абалет шәахәаԥшла ҳәа сҿыҭхаахьеит раҳәара. Абалет дамыхәаԥшыр, еиуеиԥшым ахқәа дырмыхәаԥшыр, дызакә кәашарахои? Аиеи, иашоуп, иашоуп. Уигьы аҭахуп. Рвело димбацзар, ҽаӡә димбацзар, Валерик Ҭаниа димбацзар, абалет имбазар, данеины абизнес ахь иаҳгап зегьы, ахәыҷқәа зааӡогьы, ахореографцәагьы хәыцырҭа дуӡӡақәа аҭахуп. Иахьа Валера ихәыҷқәа анцәырига ишԥааз? Уи стилизованный иҟан, аха еилфаҷа иҟарҵо акы узахымҳәаауа иҟазма? Акы узахымҳәаауа иҟаӡамызт. Еилфаҷа иҟан, аха как раз ахарактер, аԥсуа характер ахаҿсахьагьы амаӡамызт. Уи ус иҟаиҵеит, аха нас иа фольклор акәша-мыкәшами убри зегьы. Ажәа иаҳҭап. Абра азҵаара ҟашәҵеит, иабантәи абарҭ акәашарақәа, Нхыҵ Кавказынтәи аума, Қырҭтәылантәи аума ҳәа. Қырҭтәылатәи ашкол анырра амаӡами ҳәа убри салацәажәар сҭахуп. Қырҭтәыла, нас, ари аибашьра ҟалаанӡа, Союз аныҟаз аамҭазы Кандид Ҭарбеи сареи, сашьеи сареи ҳкәашон убра. Убра Илико Сухишвили ҳәа иҟаз азҵаара ииҭеит, Кандид иоуп изҳәо. Абра, иҳәеит, аԥсыуа кәашарак ҟаҳҵар ҟамлаӡо ҳәа диазҵааит. Уара, сыҷкәын, иҳәеит қырҭшәала. Уара иааҳкәашо зегь аԥсуа движениами ара иҟоу, иҳәеит. Уаҳа хаз ԥсышәала иаҳкәашо арбану ҳәа иеиҳәеит. Иаҳауама? Ақырҭқәа Дара ирхатәу ҳәа егьрымаӡам. Ҳара иҳамоу иреиӷьу дара иргеит, аха ҳара иаҳгеи? Абри Қартули ҳәа излакәашо ҳара иаҳтәу ҳәа ирымоу? Лекури, алакцәа рыкәашароуп, Дагестан инхоит анациа алакцәа, Лекури ҳәа иашьҭоуп, алакцәа рыкәашароуп. Дара иртәу ҳәа егьыҟаӡам. Ашәақәа ракәыз, абарҭ ашәақәа убыс еиԥш обработка ҟаҵаны, Чечниаа рашәақәа, Северный Кавказаа рашәақәа, дара иргоит, убыс еиԥш ала оформление аҟаҵара рдыруеит, аҟаҵашьа рдыруеит. Иузымдыруа. Амчра рымоуп. Амчра рымоуп. Ахьыҟоу аус утәуп, убри ауп са издыруа. Амчра иҳамоу ала ҳаԥсы ҭазҵоит. Зегьы ҳара ҳтәы иргахьоу арахь иргьежьтәуп. Егьырҭ амилаҭқәа рҟынтәи уара умилаҭ иаланагало иреиӷьу ацәаҩатә ҟазшьақәа роуп, иреиӷьу акәзар ами, нас усоуп, нас. Уа дара хшыҩла иныҟәоит, аха ҳара ҳтәы ҳзеиқәырхаӡом уажәы, нас, ишыҟоу ала. Ирҳәо саҳахьеит, абра ажәытә кәашацәа иахьагьы ирҳәоит, иҟоу, Лиова Џьениа дыҟоуп, иҵегь убыс ажәытә кәашацәа, анкьа рҳәеит, Қарҭ ҳцаны ҳанықәгылоз рҳәеит. Абри ҳшьапсахьақәа, ашьацәкьысқәа ҳахьықәгылан ҳсахьақәа ахьҭырхуаз, ақырҭуа газеҭ ианҵаны ашьапқәа дырбон, ақырҭқәа шыкәашо ҳәа ашьапқәа ракәын иадырбоз, арахь ҳашсахьа дырбаӡомызт. Урҭ рҩызцәақәа дара бзиа ирбоит. Абра минуҭцак исҳәарц исҭаху, абра нас, изныкымкәа Едуард Бебиа ихьӡ шәҳәеит, иинтервиуқәа руак аҟны исгәалашәоит, иара абарҭ акәашарақәа, амилаҭ кәашарақәа данрылацәажәозгьы иҳәахьан, аҿыцрақәа хымԥада иалагалатәуп, саргьы нас еиқәиԥхьаӡеит хәыҷык ииԥсахыз акәашарақәа, аха агәыцә аанхароуп ҳәа абыржәы нас иахьа ҳазлацәажәо. Аха иазгәасҭарц исҭаху, абри зҽызыԥсахыз ҳмилаҭ кәашарақәа, абри еиуеиԥшым аҿыц елементқәа рыларгалеит, нас маҷк еилаԥсеит ҳәа, шәарацала Иван-иԥҳа ишәҳәаз, нас еилататахеит ҳәа, ҳаамҭазтәи аҿар даара иргәаԥхоит. Агьамагьы аҽаԥсахуа иалагеит, Марина. Са стәала, абри акультура аимадара ҳамҳәеи, школак иаҩызоуп, ҳкультура аҭоурых ҳдыруазароуп. Аҵакы удыруазар, иаҳҳәап, абри аԥсуа кәашара, Кавказ кәашара зеиԥшроу инапы ишьапы имацароуп. Ишьапы иаҳа ирацәоуп, инапы аус ауеит. Ус ауми, ихәамц, ибӷа иӡара иашахәҵәаӡа, абри шышәҳәаз еиԥш, Нарҭаа репос аҿы убри иҟоуп, 4000 шықәса ахыҵуеит убри. Нарҭаа репос аҿы иҟоуп абри аишәа, ачага абас абри еиԥшны ихәыҷны хшьапык змаз, иаҳҳәап, ихы еиқәырк Нарҭ Хамышь иоума, иара Сасрыҟәа иоума, Кавказаа рҿгьы, ма ишәа дықәгылан дкәашо, уи аԥсуаа рҿы иахьанӡагьы ааины иааҳгеит, ус ауми? Амни ихәамц аҵасра ҟалаӡомызт. Иахьа игәчамыршәо аҷкәын асцена данықәлалак, ламбада дкәашо аԥсуа кәашара, уи елемент алабгалазар, уи аҵакы зегь хырбгалоуп, уа аҵакы ыҟаӡам, уа аԥсуа хаҵа итәы ыҟаӡам, аҽынкылара ыҟаӡам. Иахьа рҽырхаганы асцена ианықәлалак, сара ахәыҷқәа ишыхәыҷу идырҵо. Ус ахәыҷқәа зегь рзы исҳәаӡом, сара уажә культпросвет аанықәгыло сгәы ԥжәаӡом, нас ҽаџьара ианцалак ирыхьыз ҳзымдыруа, абри аларқача рыхьызшәа рҽырхаганы рыцқәа исаҭашәымҵац ҳәашьа ҽеимзаргьы. Уи аӡәы идирҵома, дара ус аҽынкылара, аибашьҩы ишабалак ихшыҩ дахыҵны, аистерика ихьны, аепилепсиа ихьны, уи аҩыза ҟалашьа амаӡам. Амни аҵакы ҳхамышҭыр, ихҳаҭыр ақәҵаны, дызцыкәашо иаҳаҭыр баны, ахьӡ-ахьымӡӷ рзы ауаҩы идунеи дықәын. Убри дыԥсыр иаҳа еиӷьеишьон иакәым, изхысҳәаау, абри аҵакы анҳамоу, убри уажәы изысҳәазгьы, Шьараҭын шаҟа ҿыц аланагалеи, аха аӡә, ауаа бжеиҳан имгәамҵӡеит, изимгәамҵыз, амни агәҭа ицоз убри идырт, агәыцә идырны, амни ажәлар рҿы дцаны иԥшааны, агәыцә имԥсахӡеит. Уажә Таниа Валера аҵыхәантәи ахәыҷқәа макьана уажәоуп даналага, Меркурий санахәаԥшуаз, иаҳҳәап, убра амҳаџьыр шәгәалашәоит, ибзиан са сеиҳагьы Меркурий аныкәашоз, убра амҳаџьыр ирызкны иҟан, уа ҿыцрақәа рцәаны иҟан, ркостиумгьы ԥсахын. Аха ҳгәы ԥжәаӡомызт ахәаԥшцәа, сара хәаԥшҩык иҳасабалоуп сышцәажәо, ҳгәы ԥжәаӡомызт, избанзар, амни агәыцә аҵакы, убри зегьы еиқәырханы иҟан. Ахәыҷы бзиақәагь рааӡара даҿуп абыржәы. Валера, Таниа, нас, иусумҭақәа даара ибзиоуп. Налмес ҳарызгәаауама, Налмес даргьы иргәаԥхоит. Агәараҳәа ҳа ҳтәқәагьы урызгәаартә иҟаӡам, аха ҳара ҳазлацәажәарц иаҳҭаху афольклор абжьымсра азыҳәан роуп. Аиқәырхара, иԥхасҭамхарц азыҳәан. Шьоукы-шьоукы, нас, уажәы атемп иаҵану амузыка. Иццакцәоуп, ианыццакуа, ари иҟаҵатәугьы, уи ашьшьыҳәа ианыҟаиҵо, ииашаны иҟаиҵоит, уихәаԥшуа. Даныццаклакгьы, изшьапык иҟанаҵоит, изшьапык иҟанаҵаӡом. Убригьы, ма ус ирццакны, Бебиа ихаангьы иҟаҳҵон ирццакны, аха иҟаҳамҵаргьы ԥсыхәа амамкәа убас ҳақәиргылон. Урҭ елементқәа бжьысуеит, зны-зынла сахьахәаԥшуа абыржәы аконкурсқәа рҿы, ашьацәхыртә анаҟаҵо Чарльстон икәашозшәоуп ишаарц. Ршьапы мацара ршәоит, ашьхәа ақәмыргылаӡакәа. Абра Марина иазгәабҭеит, абарҭ ҳакәашарақәа, ҳгәыԥқәакы маҷк, абас иуҳәар ауазар, агрессиа рыҵалеит ҳәа. Иаҳҳәап, абыржәы ҳарзааҭгылар сҭахуп ҿыц ицәырҵыз, ирацәоуп еиуеиԥшым ашоу-гәыԥқәа. Убырҭ рыкәашарақәа, нас, милаҭтә кәашароуп ҳәоуп, нас, ажәлар ишрызнарго, ишырыԥхьаӡо абжеиҳан, абри амилаҭтә кәашарақәа аԥсуа хаҵа икәашара аибашьцәа ирзааигәан, хымԥада, аха абри иабанӡеишьашәало, иарбан милаҭу убырҭ иркәашо, иарбан милаҭу изтәу? Профессионалцәа ирҳәааит. Уи еилаԥсоу, еилаԥсоу сара убри азҵаара ҟасҵар сҭахуп. Шоу-группа ҳәа, нас, аӡә ихы иааҭашәан, кәашаҩык иара итәала. Аҷкәынцәа уажәы ирацәаҩуп ансамбльқәа рҿы зхы аџьабаа зырбар зҭахым, ԥарак азырҳар зҭаху, руалафахәы маҷуп, аиеи, нас рхы рызныҟәго. Азыҳәан изҭахқәоу рацәаҩуп азы, хәҩык-фҩык ааидикылоит, номерқәак ааҟаиҵоит, амузыка ҭарыҩуеит, уажәы усгьы зегь ҟанаҵоит ари акомпиутер. Абри гәазҭода? Ансамбльуп ҳәа уаха аконцерт ҟаиҵоит ма Пицунда аԥсшьаҩцәа еизганы. Аԥснытәи ансамбль азвание захьӡу зынӡа имамзаргьы, аеҵәа кыдызԥаауа ҳәа азвание имазшәа объявление ҟаҵаны. Ани итәаны ихәаԥшуа, абри аҟынӡоума аԥсуаа руровень ахьыҟоу, ркультура ахьынӡаҟоу ҳәа абас ргәы иаанаго. Абри гәазҭода, дабаҭаҩу абри, џьарак рканиаӷак данҵоума, ансамбль имоуп абри, агәыԥ имоуп ҳәа. Акультура министерство ҳамоуп, аҳәынҭқарра ҳамам. Ари саҭамзаат, ингәыр ацҳа иқәганы, апомидор ааганы абазар аҿы иҭины ишугаз еиԥш, изакәаным иҟауҵо еиԥш иаҩызоуп абригьы. Закәанрак аҵазарами, џьара иҭаҩзарами, абри агруппа шоу-группоуп, абри аҩыза самодеятельный коллектив ҳәа џьара иҭаҩума, ахьӡ амоума? Азҵаара хәыҷык ацысҵоит, избанзар ҳаизырган акультура аминистр аҟны убри азҵаара ақәгылан, нас аҟәшақәа реиҳабацәа араионқәа рҟынтәи зегьы ыҟан абра. Зегьы ҳнапы наҳҵеит, ҳшақәшаҳаҭым ала уи иҭҵаатәуп, еилкаатәуп, уи дара рҟны аспециалистцәа тәоуп, убри иахылаԥшыроуп, са сиҩуа Абарҭ ашоу-гәыԥқәа рызҵаара азыҳәан. Сара, еи, сара ансамбль аҟынтәигьы иныҟәо. Уи иандәылҵлак сара сыҩуа сишьҭалаӡом ауаҩы. Уи Ҳаимшәа уи ансамбльқәа рҟынтәи аҷкәынцәа алами? Рҳәоит, уи илахуҳәааша рацәаӡоуп. Егьыс ҳара ауаҩы асцена иқәлои, адәахьы икәашои ҳара иаҳзеидкылаӡом. Хымԥада. Ари сара атеатр аԥхьа аныҳәақәа ыҟоуп, дасу игәы ишаҭаху дкәашоит аӡӷаб, аҷкәын, цәамаҭәала Европа маҭәа зшәу. Ҳара асцена иқәугало, уи жәаҳәарада ихдырны асцена дықәлалароуп. Убри уара ус ари адгылара ачараҿ икәашоз иами ҳәа, азрители ихәаԥшуа асцена дықәҵо. Уи нас еилызкаауа дууп, уаагьы Уи ари азҵаара ҳәа ақәҵатәуп, хымԥада. Зегьы еиԥшӡам, аха Асҭанда, убра зҵаарак сҭир сҭахуп. Ирҳәар ирҭахуи? Иаҳҳәап, месседж рымҳәои, абри ирыхәаԥшуа уажәы, ҳара усгьы атәымуаа рзоуп абжеиҳан иҟаҳҵо, наукоума, акультуроума, абри џьоукы рзы, ҳажәлар рзы ҳашьҭоуп. Ирарҳәар ирҭахеи? Абри ҳара ҳабнауаауп, аҵла ҳсаҭашәымҵан, ргәы иалымсааит, рџьабаа цәгьоуп, аха аҵла ҳалҩр инаҳкаҳаит, рыцқәа абас ҟаҵаны, аҟамақәа рҿыҵакны иршәаны, ишышәҳәаз еиԥш, акәахьчақәа рхарԥаны, идыршәода, зусҭада? Уи амала аҷкәынцәа, шәара еиҳагьы ижәдыруеит, ахацәа рыкәашараан урҭ уа ицлаб рыҟоуп, уа асаа рҳәоит, амарџьа рҳәоит, уи ԥхьаҟоуп иаҵанакуа, уи боевой кличуп. Уи хаҵаҵас дара-дара еицлабуеит. Уажәы аӡӷабцәа ирацлабуеит хаҵаҵас, шәаҵкьыс ҳа ҳкәашоит ҳәа, аха уи ахацәа дара анеицкәашо, агрессиа хәыҷык ыҟоуп, хымԥада, избанзар аибашьҩы агрессиа имазароуп. Уи аха анҭ зҿу, ҳара зыӡбахә ҳҳәо уажәы, урҭ зҿу иддырбар ирҭаху аԥсуа жәлар рыкәашароуп, аԥсуа жәлар абас ҳаҟоуп ҳәа ддырбар рҭахума? Нас даҽакгьы абри Баграт Шьынқәбагьы статиа бзиаӡак иҩхьан 80-тәи ашықәсқәа рзы «Алашараҿы» икьыԥхьит убысҟан. Усҟангьы ахьаа цәырҵхьан. Усҟан уигьы, уи дызлацәажәоз асценаҿы иҟақәаз рзы акәын, аха ус иҳәоит, аҭаҳмада сганаҿы дтәан, иҳәеит, иаҳҳәап, ахацәа дара-дара шеицкәашо, уа, еибашьыга, аибашьцәа реиԥш, аҭыԥҳа илыцкәашои? Аҷкәын аҭыԥҳа данлыцкәашо, уи аҭыԥҳа лыкәашашьа атәы ҳҳәеит. Аха иаргьы лгәы ҵжәаны дуааӡа дыԥан иҿанынеиха, Аҭаҳмада иганаҿы, ҳаи, дад, лцацха уҭасума, иҟауҵо закәи, ҳәа иҳәеит, иҳәеит, Баграт Шьынқәба истатиаҿоуп абри ахьиҳәо. Ишԥыкәу аҭыԥҳа, нас ларгьы уара уаҵкьыс са схаҵоуп ҳәа даҿу, убри ахьынтә амаҭәаҿгьы ҳҳәап, амаҭәа дшаԥсахыз. Марина, бажәа ԥысхоит. Абри иаҳҳәо зегьы иаанаго аҵакы рзеилкааӡом. Аҵакы ӡит, иикәашо аҵакы, нас аӡәгьы дымгәааит, изеилкааӡом. Иҳаҳаргәаԥхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит абри. Аха уа азҵаара бзианы иқәыргылан, нас иҟоуп акультура аминистрра ари азҵаара ҳәаа ақәызҵаша, иахылаԥшыша, иахәаԥшыша, иахәҭоума, иахәҭамума, иахьынӡахәҭоу, дасу нас ишиҭаху, иара дкәашозар ауеит, иаҳҳәап, аԥарак сырҳандаз ҳәа, аха убри зегьы-зегь ҳәаа ақәуҵар амуеи, иара умилаҭтә ахылаԥшра аҭахуп, хымԥада, умилаҭтә культура, умилаҭ аҳаҭыр ланарҟәуазар. Шәара иқәшәыргыло акәашарақәа иахәамԥшуази, уигьы рыдрымкыло, уи шабалак ҳәа анырцә уцар ҟалома? Ҳара ажәлар рҟны ҳцаны уажәы Пицунда аконцерт, зегьы ҟашәҵоит, зегьы ҟаҳҵоит убраха, убра уа ицәырҵаанӡагьы арахь ҳазҿу иаби, аха абра ҳара ажәлар ҳархаҭарнакцәоуп, ахымҩаԥгашьа аҭахуп ҳәа уи ҳахьцалак, адунеи зегь, адунеи абжа ҳакәшахьеит, нас уи Шьараҭын аҟны скәашон 12 шықәса, нас, Кавказ аума, егьиума ҳахьцоз, уи ҳара ҳаҳәара аҭахӡамызт, ус ҳара ҳпоколение усшәа иҟан. Уи иахьагьы ауп, жәаҳәарада зыхпату ақәызҵо ауаа акәашацәа ауп, аха угәы иахәап, иахьа нас даҽакалагьы ихәыцуеит дара. Уи иахуҳәааша ара иахьа уаҵәынӡа иаҳҳәаша аусқәоуп. Ҳара, са ишызбо убыс избоит, уажәы даҽа хәыҷӡак аформа акәым, атема. Ицоит иара ус, аха абри ацхыраара, иаҳҳәап, араион дуӡӡак ауп, Очамчыра араион ҳәа. Абжьыуаа уажәы иаҳа имаҷхан, иаҳа ҳхылаԥшрақәа ҽакала иҟалеит. Уи измаҷхаз, изыхҟьаз зегьы иаҳдыруеит. Убра ансамбль дууп, убра нас культура хәыҷык еилашуеит. Нас ахәыҷқәа аҵара рҵоит, ашкол иҭоуп. Ахаԥшьгаратә коллективқәа ақыҭақәа ани ирацәаны иҟаҳҵеит, уи ансамбль иаднаԥхьалоит, угәы иахәартә убыс иоуп. Ани ԥхьан исҳәоз, ҳцәамаҭәа шьоукы ирго, ҳакәашарақәа шьоукы иргоит, избанзар, ҳара ҳанахьымӡалак. Иахьатәи амш иахьа ицеит, уаҵәы уаннеилак, даҽак рыдугалароуп, даҽакала урацәажәароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иахьа аамҭа ус иҟалеит. Ҳара аамҭа ҳақәныҟәан ҳцалароуп, аха ари еиқәырханы ҳазгәылсны ҳааз уа абаҟақәа баша иҳаргылама? Абаҟа ҳавара игылоуп, ассир ҟаланы ҳнеин ашәҭқәа ақәҵан, арҭ зыԥсы ҭоугьы пату еиқәаҳҵароуп. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам, ара ансамбль ҟаҵаны ус ҳаибажьы ҟалаӡом. Нас исҳәарц исҭаху, абри ахәыҷқәа, нас, абри аӡыхь ҳәа имҩаԥысуаз, абра афилармониаҿы зныкымкәа-ҩынтәымкәа имҩаԥигоит Еремеевич. Уи бзиоуп, ахәыҷқәа, нас, аҟазара рнаҭоит, ирызнарҳауеит. Аха абри ирхагылоу ахореографцәа, абри нас адвижение движениоуп, уи акоуп, ҩ-движениек, х-движениек рыла акәашара ақәургылар ҟалоит. 3-4 минуҭ ицо акәашара ақәургылар ҟалоит ҩба-хԥа движение рыла. Аха абни ианықәургыло, абни арисунок захьӡу, абри рцәыргашьа, рықәҵашьа, рыҟаҵашьа, сара сахәаԥшуан абра анымҩаԥысуаз. Ҩба-хԥа сыкәашарақәа ансамбль аҿы иаҳкәашо. Ахәыҷқәа қәланы акәашара иаҿуп. Автор изинқәа ыҟаӡам. Какой автор изин? Ма изыкәашонда, рыцҳа, уи ахәыҷқәа ракәым, адуқәа рзы аҟаҵара даара ицәгьоуп. Абри симда ахы инаркны аҵыхәанӡа, абри агьежьрақәа, абри инеидаҳала-ааидаҳало ахәыҷқәа. Акәашацәа рмазеин иауеит, иҭахым. Мамоу, бара, нас, ахореограф абри ма иԥсахра амуӡо абри арисунокқәа? Убри азыҳәангьы акы сҳәар сҭахуп, ажәа саԥылар. Абри саҭамыз, бажәа ԥысҟоит, лконцертқәа акырынтә срыхәаԥшхьеит, ахы инаркны аҵыхәанӡа иеиԥшу ансамбльк аҟынтә иеиԥшу акгьы убаӡом. Лара ирхәыцны дара арисунокқәа иҟарҵақәо роуп. Ахореограф иҟазароуп уи. Аҟазара, ухореографны ахәыҷқәа ансамбль еиҿыскаауеит ҳәа аныҟауҵа, уара уигь ҟауҵароуп, уигь хәыҷык иуԥсахроуп. Ара ансамбль дуқәа иркәашо ааган ара уи асхемала акәашара ҟаҵаны ахәыҷқәа Насгьы саҭамыз, аҵаҩы изанааҭ бзианы иҵарц азыҳәан иара арҵаҩы дыӷәӷәазароуп, хымԥада. Азҵаара сҭир сҭахуп, крышәҳәарц шәҭахызар, шәажәа нас саԥыҩлом. Убри, ишԥасҳәари, ақәыргыларақәа, акәашара ақәыргылақәа роуп сызҿу. Акәашара ақәыргылара абри апоет иаҩызоуп, абалетмеистерги. Избанзар, апоет, нас, сара уажәы исылаӡам апоетра, ажәеинраалагь сызҩуам, ишԥасҳәари, аҳәоугьы, апоет, ишԥасҳәари, аписатель шиҩуагьы сымҩуазар ҟалоит, нас, асочинениақәа ҳаҩуеит, аха акәашараҿгьы убасоуп. Иҟоуп ибзианы икәшо, зхы азырԥшуа, арҵаҩрагьы бзианы излоу, ибзианы ирҵоит ахәыҷы, аха акәашарақәа, ишԥасҳәара, реиқәыршәашьа излам дыҟоуп. Убри азыҳәан ҳаҿар иҟоу, нас, уи, нас, Еремеич иоума, егьи иоума, зегь ҳаилаланы убри идырдыртәуп. Дара ирзықәмыргылозар, иқәзыргыло дааԥхьан шәсыцхраа иҳәар, ҳарҭ ҳазегьы ҳнеины акыр зықәҳаргыларын, урҭ ракәым, ҳара, нас, ҳҩыџьа ҳауп ақәыргылацәа ҳколлектив аҿы, аха зны-зынла, нас, аурыс кәашароума, егьиоума, ишԥасҳәари, иара аконцерт иаҳа ианаҭаху ыҟоуп, нас, еиуеиԥшым акәашарақәа, аурыс кәашарақәагьы, егьигьы егьырҭ рмилаҭқәа аныҟаҳҵа, издыруа дааганы, Алексеи Николаевич уи 21 шықәса уа Урыстәыла аус иуан, идыруеит аматериал, аха иара аурыс ишықәиргыло еиԥш, ҳа иаҳзықәмыргылозар ҟалоит. Убысгьы абри аԥсуа, нас, абалетмеистер, акәашарақәа бзианы издыруа, ақәыргылашьақәа бзианы издыруа, изло. Уажәы амузыка, шьоукы амузыка ианраҳалак, иаразнак рхаҿы иааиуеит иарбан кәашароу. Изакәызаалак, абас, шԥасҳәара, адәахьы шәаҳәараны иҟазааит, аха иаразнак, Вианор, угәаҿы имааиӡо абри шыкәашо ашаҳәа? Иаразнак. Иҟоуп, егьа иаҳаргьы абри арисунокқәа абрантәи абрахь иаауа, абрантәи абрахь иаауа ҳәа, импровизациа ҟаҵоит, уи ибаӡом, иаҳаӡом, амузыка иақәшәаӡом, убри азыҳәан. Акы иуанаҳәаӡом. Насгьы ирыхьуа убриоуп, абри, шәа, ишԥасҳәари, асхемақәа зырго убриоуп, избанзар асхема издырӡом иахьынтә иааго, насгьы акәашара амилаҭ иаҵанакуа асхемагьы ыҟазароуп. Избанзар, ҳара аосетинцәа цәаҳәа-цәаҳәала икәашозар, ҳарҭ аԥсуаа иаҳа ҳаилагьежьны ҳкәашоит, иаҳа агьежьқәа ҟаҳҵоит, агьежьрақәа ҟаҳҵоит, иаҳа, ишԥасҳәари, ҳаивагьежьны кругла ҳкәашоит. Дара рызегьы абри аосетинцәа роума, молдаванеццәа роума, ирландцәа роума иҟарҵо еиваргыланы, ашьацәхарҭа ҟаҵаны, авинегрет ҟаҳҵоит. Ну, дара ауаԥсаагь даргьы. Еиҭа зҵаарак исҳәарц исҭаху. Абри уажәы ҳҳәап, аԥсуа кәашарак џьара движениақәак азыԥшаан ианаалақәо, егьиуа ықәсыргылап ҳәа уалагозаргьы, акәашара ҿыц аныҟауҵа, амузыка ҿыцгьы аҭахуп. Амузыка зыҩуаз аӡәызаҵәык дҳаман, акәашарақәа рмузыка зыҩуаз, иԥсаҭа бзиахааит, Оҭар Хәынцариа рыцҳа, аџьанаҭ гәылаҭа санцәа ииҭа, дҳацәцеит. Иргьежьуа абри иҳамоу амузыкақәа анахь ирҵәиуа, арахь ирҵәиуа, шаҟа кәашара урылакәашои, амелодиақәа иҳамоу. Акәашара ҿыц аныҟауҵа, амузыка ҿыц ацзароуп. Хымԥада, даҽа зҵааракгьы ҳалацәажәар сҭахуп, ҳалацәажәап ҳакәашаҩцәа ҳмилаҭтә кәашарақәа назыгӡо рышәҵатәы. Нас дасу аԥсҭазаараҿы ишиҭаху иҽеилеиҳәаргьы ауеит, аха асцена уи даҽакуп ҳамҳәеи, абри аԥшшәқәа, аԥштәы, аԥсуаа ҳара иаҳтәу, иаҳтәым аԥштәқәа роума, нас аҳәса рҽеилаҳәашьа, убри шәабанӡадгылаҩу, шәабанӡақәшаҳаҭу? Сара, нас, исҳәарц сҭахуп ахы инаркны. Аԥсуа, нас, уажәы афольклор иҭҵаауа ҳалагозар, еиқәарақәа роуп, нас, еиҳараӡак иҟоу, нас, ишԥасҳәари, бордовый захьӡу егьуҳәа, аха сара сақәшаҳаҭӡам убри, избанзар, усҟан изларшәуаз акраска ирымаз ала иршәуан, ирымаз аба. Уажәы ҳара, нас, убас ицәышоу, шԥасҳәари, аӡмах ԥшшәы змоу, уи заҳшәаҳҵаран ҳаҟои, уажәы цивилизациа ҟалеит, аамҭа еиҳараххеит, иаҳшәҵатәы, усҟан ус ҳҽеилаҳҳәозар адәахьгьы, асценаҿгьы ус ҳҽеилаҳҳәон. Уажәы адәахьы даҽакала ҳҽеилаҳҳәозар, нас аԥсуаа аҳәса рымаҭәа еиҳараӡак иалкааны иаҳа Европа иаҵанакуа иҟан, абри, ишԥасҳәари, Кавказаа рымаҭәақәа реиԥш сара уи аара иҭҵааны исыздырам, аха излаздыруа ала, абри ахалаҭқәагьы хырԥаны ҳара ҳа иҳамаӡамызт ҳәоуп сгәы ишаанаго, уиаҟара аҳкәажәцәа наҟынтә ирзааргон, нхыҵынтә ирзааргоз ала аҳкәажәцәа иршәырҵон, аха ҳарҭ ҳаԥсҭазаараҿы ажәлар еиҳараӡак иршәыз даҽа маҭәак, даҽа формак аман. Ҳаԥсуа кәашарақәа рҿы нас иаҳԥылалоит уажәы нас амаӷра ду змоу егьыха, уи рԥшӡагас иарҭоуп, аԥшӡагагьы аҭахуп, аха иара аформа, нас абри елементқәа, орнаментқәа иамоу, Иаанаго, нас шәа ижәдыруазар акәхап, ижәдыруеит уи, амашьына ацәқәырԥақәа роума, ҳашьхақәа роума, убарҭ аорнамент иаҵаны иҟаҳҵон. Аха ҳаазқәылаз абри иаҳҭо арԥшӡагақәа, Аԥҳәыс аҳазырҭрақәа иаҳҳәап. Аҳазырҭрақәа аҭаны, убриоуп исҳәарц исҭаху, аҳазырҭрақәа ахаҵа иакәын аҳазырҭра зшәызҵоз. Аԥҳәысгьы нас ахаҵа ижә данеибашьуаз, усҟангьы хаҵа маҭәа лшәылҵон, усҟангьы илшәылҵар ҟалон уҩыза, аха уи хаҵаҵас уи хаҵаҵас деилаҳәазар акәын, аха аԥҳәыс лыҵкаҿы аҟазырҭа зыҭахыз аҟазырҭра, уи аџьаԥҳаны зҭаз акәӡамзи? Ахи ахәшәи зҭаз. Ахи ахәшәи зҭаз акәын. Уи аԥҳәыс илыҵанакӡом. Деибашьҩызар, ааи. Аха уи иԥшӡаӡам, иагьыԥшӡаӡам, ишԥасҳәари, угәышԥы убри ацәаҳәа аҵышьны иҟаҵаны ишыҟарҵо еиԥш. Насгьы аорнаментқәа иҟарҵо шьоукы-шьоукы ҳара иаҳтәӡамкәа, абри аерманцәа ртәыма уҳәо аҟынӡа уахәаԥшуа иҟалоит. Амаӷра ҿыхны арахь иацҵашәа, еиԥшьшәа. Убригьы иахәаԥштәуп, абра ҳмузеи аҿы инеиргьы ирбап, аха уаагьы зынӡа нас уиаҟара ирымаӡам ҳәа сыҟоуп. Марина, нас ахаҵа амаҟа анимӷихуа, ианимӷуа, уигьы аҵакы аман, уажәы нас. Нас аханатә амаҭәатәы ҳалацәажәозар, уажәы аԥсуаа рҿы иаҳдыруеит, Кавказаа ҳамаҭәа аибашьҩы аҽуаҩ имаҭәоуп ишәу. Ачақәа уажәы икаб иҳалацәажәоит, усами, аԥҳәыс лтәгьы убысҵәҟьа, аԥҟашьа, асашьа еиқәшәон акы акәын. Аԥҳәыс лҿгьы абарҭ иамақәаз, абригьы аибашьра итәын, абри подлокотникқәа роума, егьиума, лаԥхьагьы, аха изладырԥшӡаша ҽакгьы иҟоуп иара хазы, амни ишышәҳәаз еиԥш аҳазырҭра, нас эталон красоты ҳәа аԥсуаа ирыԥхьаӡоз. Ипазар акәын, ара еибаркызар акәын, ахаҵоума, аԥҳәысума, иаразнак абри еибаркызар акәын, абри ишышәҳәаз еиԥш ас аҟаҵара, уи аерманцәа рҟынтә иаҳгап, ҳа иаҳтәӡам ари аартра, абри еибаркызар акәын. То есть эталон красоты ҳгәалашәап. Нас аԥштәқәа ртәгьы, аԥштәқәа, хымԥада, иҟоуп амилаҭқәа дара бзиа ирбо, аԥштәқәа ирҭахым, уи аԥштәы аҟаҵарагьы цәгьан, аха иаҳҳәап, аерманцәа рзы 20 дара иртәуп, иаҳҳәап. Ҳара аԥсуаа иаҳтәӡам. Сара сҩызак асценаҿы ас изеилап ҳәа исҳәан, лара лакәын нас ирыцхраауаз. Асценаҟны абас иԥшӡаӡа, азал аҟынтә харантә иԥшӡаны иубароуп уҳәеит. Уи хәыҷык ихьыԥшшәылазар, уи амал иаҵанакуеит, ахьы иазааигәан егьин, аха 20 ӷьаӷьақәа, амлаӷәырқәа, абри иӷьаӷьаӡа иҟоу аԥштәқәа, аиҳаракгьы аԥштәы иара акод амоуп. Уажәы 20 зшәызҵаз ауаҩы екстраверт, 20 иаҟаԥшьыз зшәызҵо уи екстравертуп. Ҳара аҽынкылара, аибашьҩы иемоциақәагьы, агәаҟра дақәшәаргьы, агәырӷьарагьы усҟак иахынӡауа емоциа аконтроль ҟаиҵоит. Азыҳәан ус иӷьаӷьуа амаҭәа зықәрахь инеихьоу, ишәхьоу уаҩы ишәиҵаӡом. Амала ахәыҷқәа, арԥыс акаба ҟаԥшь ишәиҵон, аҽуаҩ ҷкәын аҟаԥшь ишәиҵон. Уи амни иаҳа иаарту аԥштәқәа роуп. Иқәрахь днықәсцыԥхьаӡа, аибашьҩы иаҳҳәап, ицырцыруа иҟоу ныҟәигаӡом, шәеиҳагьы ижәдыруан. Акәашараҿы, ачараҿы, агәырӷьараҿы, ааи, уи рыӡныла ичаԥаз егьиз, иҽырԥшӡаны днеир ҟалон, аха убригьы ауаҩы иқәрахь днеицыԥхьаӡа, абыржә сара сзыҳәан Нарҭаа ишьҭыхӡаны ҳарзыҟоуп, еталонуп ҳа ҳзы. Аха убырҭ еилазҳәаз убысҟангьы 80-тәи ашықәсқәа рзы иашамкәа еиларҳәеит. 80 зхыҵуа ауаҩы аҟаԥшьқәа рышәҵаны, иӷьаӷьуа аеҵәақәа цәырганы, уи уагхаҳахьеит усҟангьы. Иахьа иаҳагьы арацәаны агхақәа ҟаҳҵоит. Иахьа са санахәаԥшуа, ашәамахьцәа иртәума сҳәоит. Амлаӷәыр аӷра аԥсуа ибзиан дазыҟаҵаӡом, абарҭ аԥштәқәагьы реицааишьа. Етнографиатә ансамбльзар убарҭ аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәозароуп, аха ҳаамҭа акәзаргьы другая информация, абыржәы амаика уи 20 ишәҵаны данааилак, иҟоу иахьа угәалаҟазаара шԥаҟоу, џьара, ихьӡи, экстравагантны иакәым ак ҟауҵап ҳәа угәы иҭоума, унервқәа шԥаҟоу, усоуп, уи аинформациа унаҭоит. Нас аҭамыз абри зегьы аҳәара ҳаҿуп, ҳааҟәымҵӡакәа иауазар, шәаҟәыҵ абри аҟанҭаруазқәа аԥхьа, ихьӡи, ҳазырҭра, ҳазыр иаҵанакуа готовая, араб бызшәала ихианы иҟоу апатронқәа зҭаз. Аԥҳәыс аеталон аԥшӡа лзыҳәан иаҳагьы уа ирҵәахон зегьы, иацырҵаӡом. Убри иҟазҵаз, сара исгәалашәоит, аинтернет аҿы аԥхьа Абга ҳәа афирма цәырҵт, убри иахагылазгьы дыԥсуаӡамызт убри аҭыԥҳа. Абга роуп, убри Абга ҳәа афирма, убарҭ роуп аԥхьа аӡӷаб лзы абарҭ аннақәа аҭо иалагаз. Ушьҭа асцена ашҟагьы инаҳгеит. Ҳкультура ҳацәхьаҵт. Ушьҭа ихсыркәшоит азыҳәан иааркьаҿны зҵаарақәак сымоуп. Ацәамаҭәа азыҳәан нас, уажә ҳара, ари аԥхьангьы саналагозгьы исҳәеит, уи ала жәаҳәарада аус адулалатәуп, нас аколлектив ду ахьыҟоу, иаҳҳәап, ансамбль бзиа ахьыҟоу, асахьаҭыхҩы бзиа, аетнографиа здыруа, мамзаргьы уи аҭҵаарақәа аҭахуп, жәаҳәарада. Уи шабалак деилоуҳәар ҟалом, насгьы дҭаҟаца, акәашаҩ итәы ҽакуп, атеатр даҽакуп, акино даҽакуп, убри зегьы еилырганы, ҳа зегьы, сара итәоу ижәдыруеит, акәашаҩ уи дымцәажәаӡакәа иааирԥшыша атема, ажәлар иреиҳәаша, убри ицәамаҭәала, ихаҿсахьала ирыдигалароуп, мамзаргьы ицкәашо илыдигалароуп, ус ами, иааирԥшыроуп. Убыс еиԥш иҟақәоу угәы иахьҳгәамԥхақәоуп ҳаргьы, иахдырҟьоит џьара-џьара, мамзаргьы аӡәы ихылԥа хыхны иршәуа, ус аԥсуа ишихәҭам, Кавказ ахылҵшьҭра, нас уи иҳаҳтәым, аҟамагь ҭугозаргьы, изҭыргоз, иаанагоз зегьы, убри зегьы ирацәоуп атема иадуҳәалаша. Ажәакала, ҳаргьы иҳагу рацәазар акәхап, аха иҵегьы амчрақәа, ацхыраара зегьы. Асҭанда, абни амаҟатәы ҳәа азыҳәан, амаҟа хаҵаҩы маҟак имӷазароуп рҳәон. Уи аҽынкыларазоуп изырҳәоз, аха амаҟа зымхызхыз уи ма маҟадан макьана дыхәыҷцәан, мамзаргьы аныхаҿы днеима, ахрыцқьараҿы днеима, абӷара азыҳәан имаҟа ааԥыртны, ма аныҳәаҩ, анцәа ииҳәоз акәымзар, сара избеит ансамбль цәгьала пату зқәысҵоз рџьабаагьы, ахореографгьы дыбзиоуп, аха абри акәымжәы амаҟа анаухлак, нас ибӷьаауа ахалаҭ еиԥш, ахалаҭ еиԥш изшәызҵо даԥсыуаӡам, ақырҭцәа ус иршәырҵон. Абри аперифериаҿ иҟоу Кавказ амилаҭ, абри Арутиунов ҳәа дыҟоуп, Кавказ ахыҟоу агеографиа аҳәаақәа удыруазар уҭахызар, акәымжәы икаб иашан ихныҟәыргоуп Кавказҵәҟьа ахыҟоу. Агьи за Кавказиоуп, изхысҳәаауа ахалаҭ еиԥш, нас дыбӷьаауа, ара Хьымцагьы зны ибзианы иҳәеит, дыбӷьаауа, аҽы данақәтәоу, ани унықәгьежьаауа, аццакра ишышәҳәаз, аццакра уналагацәалагьы унықәгьежьаауагьы, ари акалҭ бӷьаауа иҟамлар акәын. Ани халаҭ еиԥш ианыҟалалак, аӡӷабцәагьы, аҷкәынцәагьы, уажәы егьгәасҭоит сара, арекламақәа рҿгьы икабаҿы ҵаҟа амаҟа амоуп, хыхь ахалаҭ еиԥш акәымжәы ишәыҵит 21-тәи ашәышықәсазы. Иахьанӡа уаҩы зыҟаӡамызт. Иахьа уи иҟало џьаҳшьоит, иҳаздырӡом ҳҭоурых, абриоуп. Уажәшьҭа адырраҭара хсыркәшар сҭахуп, зҵаарак сшәазҵаауеит, нас, уаанӡа иаҳҳәаз зегьы алкаа ҟаҳҵозар, ихымԥадатәиуп аетнографиатә ансамбльқәа абри ҳмилаҭтә кәашарақәа ишыцқьоу, ицқьаны иаанхарц азыҳәан. Иааркьаҿын шәызегьы аҭак ҟашәҵар сҭахуп, нас ихьчома иахьа ҳаԥсуа милаҭтә кәашарақәа? Ихьчаӡам. Уи ганкахьала ихьчатәуп, ишышәҳәаз еиԥш, госансамбль џьара ирыхьчааит, џьара уаагьы, агьырахь иҟазаат даҽа кәашарақәак иҿыцқәоу. Уажәы ахрашәа, ахәрашәа иԥсахны ишәҳәаӡом, усуми ирҳәаӡом. Сара убри аҿы исҳәарц исҭаху, ансамбль Кавказ, нас, ари 94 шықәса рзы еиҿкаауоуп, абри аибашьра анааилга ашьҭахь, памяти ҳәа абарҭ иҭахаз аҷкәынцәа, Нхыҵ Кавказ еибашьуаз, абарҭ рыхьӡ-рыԥшала еиҿкаау ансамбльуп. Абра апрограммаҿ иҳамоуп ҩ-кәашарак аԥсуа кәашарақәа. Аԥхьаӡатәи злааҳартуа ҳанналаго, нас агәҭахьшәа иҳамоуп Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа рыкәашара. Ҩ-кәашара заҵәык роуп аԥсуа кәашарақәа иаҳкәашо. Егьырҭ ҳашьцәа Кавказ иқәынхо амилаҭқәа рыкәашарақәа роуп. Асҭанда, убри атәы ҳҳәаат, иахьа хымԥада ҳалацәажәар, шьҭантәи шәала ҳалацәажәар аԥсуа кәашара. Аԥсуа кәашара иахьа еизаҳуаз уи ихьчоу рацәоуп, аха еизаҳуаз ибзиаӡаны избеит сара, иаҳҳәап, Налмес ааны, рхаҭыр ақәҵаны, Симдоума, рхы шьҭыхны икәашеит, нас рҽынкыланы даҽакы икәашеит, Кафа икәашеит, Уџьоума, изхысҳәаау, ишнеиуаз, абанҭ иоума, аха иаамысҭашәа асцена иқәыз аԥсуа кәашара ҳәа иаанақәлак, убысҟан избеит ҳшырбо. Ҳара убасҟак инаҳгеит ҳаԥсуа кәашара, атәым уаа анҳахәаԥшуа, убыс ҳарбоит дара ҳашцәырыргаз, шәахәаԥш ҳашцәырыргаз. Акәакәа ҳарҵәаа-сырҵәаа ҳәа еилаҳәҳәо, рыҽқәа аартны саҭамыз, рҽырхаганы, иԥаҭ-ԥаҭо, нас абни аццакра, цалагьы абри иазгәалҭеит, аԥсуа кәашара аныҟәаҩцәа ирҳәахьан, аԥсуаа злареиԥшым егьырҭ, аԥсуаа в полоборота быстрее танцуют рҳәон. Усҟангьы есымшагьы аԥсуаа иаҳа ирласны икәашон. Арласра ҽакуп, аццакра ҽакуп, нас ани уныццакцәалак ишышәҳәаз еиԥш арисунокгьы аҵыхәанӡа инагаӡам, абас ишԥаҭ-ԥаҭ-ԥаҭ-ԥаҭо илеилаҳауа, умак алҵны иҟоуп иахьа. Ажәакала, иҳазгәамҭаӡакәа иҳацәцоит абри ҳмилаҭ аҟазшьа аазырԥшуа, ахаҿра аазырԥшуа акәашашьа. Ҳазгәамҭаӡакәа аамҭа иалаӡҩоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара уаха ҳарзааҭгылон ахореографиа азҵаарақәа, амилаҭ кәашара аиқәырхаразы иҟаҵатәу, иаланагало аҿыцрақәа, иахьынӡаҳахәо, иаҳԥырхагоу ҳәа крыҟоума? Ажәлар рытрадициатә ҭынхоуп ҳәа иԥхьаӡоуп амилаҭтә кәашарақәа. зтрадициа, зҵас, зқьабз зцәыӡуа ажәлар, хымԥада, нас, уи зегьы ижәдыруеит, егьырҭ амилаҭқәа еиҳа ирласны ирылаӡҩоит. Иаҳхаҳмыршҭааит ҳатрадициақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Аха иахьанӡа ихчаны иаазгеит.